Jæja, Silvester. Já. Nú ert að hlaupa hérna norð Ultra 56 km. Ertu búinn að vera að hlaupa sjálfur eitthvað af þessum Ultra hlaupum í sumar? Já, ég að hlaupa Hengil Ultra. Hengil? 53 km. Já. Hvernig gekk það? Það rosa fínt, rosa gaman og já, það bara frábært. Já. Hvernig líst þér á þetta hlaup? Ég ekki hugmynd, ég bara skoða, þetta bara adventure. Já, búin að skoða þetta korti og... Já, ég búin að skoða korti með GPX og kort og... Já. Já. Já, ég að hlaupa 1,5 ár já. Og ég byrjaði í 2019. Að hlaupa? Já, já, hlaupa. Já, og þú... Þetta eitthvað nýtt. Já, ok, já. Og þú ert komin alla leið bara hingað já, í... Já, svona. Og svo fara strax í ultramaraton. Já. Og bara gengið vel. Já. Og hvernig finnst þér að hlaupa hérna á Íslandi? Árosa gaman. Já. Já. Ertu búin að vera lengi á Íslandi, búa lengi á Íslandi? Ég bý hérna 13 ár. 13 ár? Í 13 ár. Já. Það flott. En svo nýbyrjar að hlaupa? Já. Þessi, af því að þú ert hluta þessum pólska samfélagi sem að hlaupa svo mikið hérna. Já, það rétt. Maður sér ykkur í öllum hlaupum meir og minna, vel merta. Þetta svolítið stór hópur að hlaupa, ekki satt? Já, þetta rosa stór hópur. Ég held þetta stór hópur, já. Svo hittir Zabigan í Reykjavík. Já. Já, og strákar eru að hlaupa núna í Pólandi. Já. Líka ultramaraton á sama tíma. Já, heyrðu, frábært. Heyrðu, en gangi ég bara vel. Já, takk fyrir. Takk.